Peue kheun? Zalim. Na ureuëng kheun keu ulama, ulama nyoe zalim mandum. Ujong jih, beuna jih murtad. Hana, karena nyan kan tuduhan. Su'udzan. Brok sangka geuh nyan. Karena ulama jinoe kan gura, tapi ureuëng tapeugah keudroe teupeuki teuma. Wajib rata-rata ka lheueh. Na nyang gohlom, jinoe jaroe na tapeupah rumoh. Ya. Rumoh ka gét. Dayah pih gét nyang na dayah. Lheueh nyan na moto lom. Nyan sesuatu nyang layak bagi ureuëng nyan. Teuma di pihak ureuëng nyang ka hék geumita péng kadang-kadang, cula calon, pula pingkui, ulôn, kalimat-kalimat nyang model nyan. Meugeupajoh han sép. Honda mantong Honda jameun lé. Jameun peue Grand Putra. Astra 70. Timoh teuk rasa hamé kalon. Timbullah rasa dengki dan sebagainya hingga diteubiet rot lidah. Karena yang tutoe sebenarnya dalam hati, lidah sebagai dalil. Peue nyang na lam até iteubiet rot lidah. Karena lam até dengki meunoe iteubiet rot lidah ulama zalim. Karena tajak ilanya gob lidah, tapupeue. Tapupeue nyan nyang hak geubantu, tapupré lom. Kon gohlom na dayah nyang tarek péng untuk seumeubeuet, kon tarek péng untuk lampu, tarek péng untuk bangunan. Lôn thon 86 jameun na lôn ikot penataran pembina pondok pesantren di Jakarta. Watée saat hana beulajar, duek-duek bak lobi hotel. Meupeugah-peugah keuhebatan dayah dan daerah masing-masing. Óh ka abéh geupeugah lé ureuëng nyoe dum, lôn peugah lé lôn. Kamoe di Aceh, pertama, keistimewaan dayah hana geubayeue upah untuk peurunoe murid. Pimpinan hana gaji, guru rangkang pih hana gaji. Meusidroe lé patéh. Karena bak gob meugaji mandum, ibantah laju, ngon peue taudeb ibu idayang. Han ngon peue taudeb, kamoe jak ulak. Ibantu lé murid. Meurumpok padé, seulaén tapajoh tapeubloe. Tapeubloe nyan tajak haji, tapeubloe nyan tabloe honda, tapeugöt rumoh. Kadang-kadang watée nyan na cit nyang ka ék moto sidroe-droe. Teumasok Abu Mamplam Golek ka na Land Rover kan? Ha, Abu Teunong. Land Rover adak tuha pih jeuet. Óh lôn tanyong, keupeue moto nyan neubloe? Meukalon dalam garasi karab siteungoh spare part jih geugantoe. Geujaweueb, Hashimi moto nyan ié. Oh, rupanya meusyokolo. Mempersamakan pu. Keunapu bak HP? Peusabe pu bak Aceh. Bék peujabat mantong ék moto, geutanyoe teungku pih taék, cuma bak mita Land Rover brok nyan sampai beliau leupah, nyoe trok lam ureueng. Watée woe bak na bi makalah lom bak Isafuddin almarhum. Sidroe teuk meuninggal. Teungku Tangse, lhée dalam moto, Land Rover. Nyan hai patéh. Karena di gob baru dipeudong pesantren lheueh na usaha ilée. Keubun sawét meupadum hektar, na nyang tingkat tinggi lom galon minyeuk. Na nyang bertani pula kentang, sayur-sayuran dan sebagainya. Itanyoe di dayah, di Aceh, gura. Habéh gura, kon gura mantong, habéh gura. Ikot amanah lagée amanah Abon bunoe, meunyoe ka neuwoe gampông beuna neuseumeubeuet. Awai peudong balée ngon mita péng. Pane péng peudong balée nyang keuh Ata-ata ureueng chik nyan na, tanoh-tanoh ureueng chik. Peugöt balèe pih ngon péng droe kadang-kadang, meunyoe nyan, soe nyang na trok, peubuet. Dudoe mita péng. Tetapi semuanya berhasil. Hana tadeungoe ureueng seumeubeuet nyang meuteng baneng udép. Han trok tingkat, ka lheueh bu haji na moto, Honda, ka rata-rata na. Demikian. Jadi, tuduhan zalim itu suudzan, tidak keluar daripada akidah, hana reuloh akidah. Cuma buruk sangka dan dengki. Demikian. Baik, terima kasih. Kami berikan kesempatan kepada kaum mak ataupun kaum muslimah, apabila ada, silahkan tunjuk tangan, mungkin untuk tunjuk mic. Kalau tidak ada, jangan dipaksakan. Bèk enteuk yue beudôh gob, droeneuh beudôh. Nyang hana, kamoe alihkan lom kepada ureueng inong. Saboh teuk. Hana ureueng inong, tangan hana lé. Lanjut, kalau ureueng inong.